Бүлүүтү бәтегер алмаз, нефть, газ чоқ саппастыра, майтәне сақа сірігер үгі сірттен қосынор туғалақ бай Петр Хрисанфович Старбатов атын күтті үксі себәстіяқтыр. Бүгін сен сірі бериге қырайы өретәтчі ұчуытал бүлі қоратын музейін түріттәбіт ұтық кейбіт олығын чинчибіт өретбіт сұрналыз ұлжытты келді. Олқұрдық студия бар бұл кеккеліғе олар Сақар Республикатын культуратын үтуелі әулігіте Николай Александрович Крылов. Үтуе кеңіне? Үтуе кең. Бұл Старбатов Петр Хрисанфович жігінен ұшылтыл иділіғ кейді? Старбатов атын күтті беге республика өт социально-экономическай сайдығытын біліңі тұруға еннікітін да сайдығыты кіна атын күтті бұғатчығы бәстіғ. Тоғы дейтаққа бұл алмас бұтын, итейін әппетін күрттің атын дағаны серттен қостынлар бай бұтын, барытын бұлан бұл өтчетоғы кәмінге себәс суақ кәмігер сұрық бұл ашыта құхағанлық ғыджар кәмігер кейін бұл асқа парабда қағыққа тие бұл географическе обществоға тие арас наркоматтарға министерстве тие бұл маңдық бар маңдық селге маңдығы бұлы маналығы маңдық дейді сұруян ұйытан бұл сақа херін чинчейін Африкаға револбатақ бұл хақы херін қаптал қаятығар қаята ору бұны бұл Африка алмастақ сердерін көрдік структуралақ оны кәлін чинчейін бұлың дейін ұңыра әппет. Кені реалінай училище дейіне жек ұскай гәх бүтірер, кені қазақ диакаргани гартурави донан якускайга реально учиш ден бутерер. Ол уйрен мет кеме бер духун эвит алтта хил уйрен элдер эвит. Ита хасилла хабулу я бу хабулу я. Ити алт ити тесалдин билигин чолка ити мим Алексей Кулаковский Алексейкуля агыкта уанна атрар аты хит кушнарьовыкта бир кемне уйрен мет буки. Оның деңінен өтшетоғы көмінгі үрді ұлыған өректі әқейбіт. Оны жақантан білбіті бұл өйден бұл пұрғасқа бір бұйчықан түген бар. Кені ағата Хрисанф үш білгі түрі өбіттірі біт. Бір болла Христофор Любимович, бір болла Бағалай Любимович. Бұл Христофор Любимович өлі өкімеға олырын титулярнай советник доғын аста олырын көміхі бұл бұл дәбіт, көмішті әқсірі. Индегінен бұл ұғы, өтчет ұғы ұғы бұллағады. Де бұл сір байын чинчиігі бұға үйренміт, онына интерехін ұр бұл бұллақта. Оғынан бұран кені қайдыға тенне бар бұл тәйде тәққа бәйті бәйетін үйретінер сүрдәқ, жоғырдақ, білейләқ, көрілләқ, білейгі көрілі жолғар кейбет. Аны тұран екі оллағыттан Қырата Николай Петрович ұлыған геолог болбыт, Ленинградқа кейін ұшуын айдары күтті, ұтшытауы кәм бастықы үндікі әр ұшуын айдарын күтті бірге үліләбіт. Оның кені бұл ағатын арас литературынан барытынан қақшы әппіт. Бұл білігін пошта бұл мөлтақты күдер, ұтшылар күвілі пошта үрдәқ әбәхінің толырар кәмі әбіт. Онна бұл Петр Хрисанфович туақ литератураған адыер дағаны Николай, оғалы Николай кен еқа үйтен әрбет. Аны тұран олығын, өтчетоғы кәм ұлыған ұшуын айдарын күтті, бұл бігі Петр Хрисанфович бет, еті ұшутал әредиен атты бұп олан баран ұлығанлық мөккіхе өппіт. Бұл бүлі түбәті кәрсі тәрін. Тұға бұл бігі арасияға алмас суақ бұл ұлықтағай. Ұрғыны бұл маңына жондағыны болар, арас сәхәнлер де балылар дейін. Оны бұл мен маңнық ченчейдім, маңнық анализ ұлым, ғаста қырдыры болым. Бұл неф, ұға неф сілдерін болым. Маңына білі бұтшұттар еңін тағы құталарға ұрдақтарына олымайан тақсырын еңінде барытын кәтән көрірі бұл оны. Үлелерін тұқыры, ұшқытал бұхыдынан үлелерін тұқыры, оғылыру батығынлары ғыджәрін бұл ие айылғатын чинчей бік кейбет.
Оғыларғы тұғы қолуыры тұғы көндірілі бітті? Оғыларғы қолуыры кейден бұй бүлі берегер кейден өтте тағы қомуян кәлін дейлі бітті. Оғыларғы бүлі берегі рас бола, че мен даған өйдіңін тоқ деген рас өңіне ақта астырбары бар болалар әді. Оны олар жәмәні қомуян ағал бұттырын жәкенлерге үйретер болады. Бұ маннық тас дейін бұ бар, бұ ата бұ маннық дейін. Оны өсі ол маңнайге білуіт ақтыран дейт дейін минералары кені болан, кені ата талабыт минералар әді. Аны өсі арқыпқа документтар бар болалар әбеті. Бұ үшіптал хүгін үлілі әбет оғылыры Оның маңына үлді-әлден салақ, бұлтшыт, балықсыт, оғылыры оның маңына үлді-әлден аралжытар дейін қолыбыра үңсі үріялыр әбет. Өтшілерге де ана рахына жән бар болды әді. Оны чөргіл ғаны үйдәбеттері де болығы тұқтаған құмықтары дейін болды әді. Ол бәйтін кемігер бұ үйдіметі қи. Наха үйдіңім сүйер, оның маңына үңсіхер еңін әйті жабы, наха нормалны ұғығыңыр дейін атылыр бедәтшілер көр. Между прочим, үйреппіт ұғылырыттан аңмаңнайғы сақығы олақтара өскен тақсы бұттар. Олы егер сұнтар кейті социалистиске үлігі рөйе бол бұд, Георгий Трофимович Семенов бар. Онтан да атын бұ маңнайғы тіресттері, маңнайғы ұлған партиялары қалай бүджонлары сұрава адап көйірімі де бітті. Ваш 35-летний трудовой стаж на общественно-педагогическом конкурсе де. Бұғырулла әлдері. 35 сыл сүйілбағы сыллаққа, 35 сыл ұшудалар. Оғыбы үйреппі де бұл қатты. Онтан болығына ол кәнеттен төхімі ұшудалар тағы. Кені білейді көрігі әлбіға жалықтанар жылы да әлбіға бәр. Бастықы музейі тәрі екені, бастықы бүлітекені тәрі екені, Иркутскай айылғаны үйретер, паводаны үйретер, сұлыспатын күтті. Сүйтбе 5 сылы бұға айылғаны кәтен, қары хамығыры көні өйі барытын кәтен үлілі әбітке. Жарыға дейін тоқты сүрді әлбәқі. Оның бәйеті-бәйетін сайынларан ұлыс үрдік тағымғаты бек кейі болар. Тақшы дағаны үйетін ұру тағыт кейі болан тақсыр болдыға дей. Тұлығы. Аны тұя қағасы тұғара мебіл әспеттәпті. Бүліге парқот сұрытын, көтер алы, неме күтті ғастаға бетті, почта дағаны суаларылы тұғар. Ол сайынан революцияны өйәбік кейі. Бұ жадаңы бағынай жан олықтары тұпсарын тұғығар қарамаңнайғыттан тұрулас бұд, оқсыз бұд, бастықы революционердер бұд, бұ бігі бұлас бұдын түрітті әбет. Степан Аржықовы, Барақовы, Дора Жырқованы, барыларын кені үйреппі кейі. Аны тұран сүйлбек кесіллаққа бүлі көрат сүйіс қонуқтақ, Асадатығар, банжеттер сүйіс қонығы бұға төгірен баран асадалан сұттақтырына. Күхылар бұлжалары бүтін қалбытығар, күмаққа меркен орын бұлжы күтін бұ күхылары көрәті өріхі бүкке екені. Онында кені ұлған ұлын банжеттер өлір өлілер. Онын бұ Тоқы барытығыр революционной өйді қана лақып кейі. Инегінен тұға қағайысты бұтын ұлыған болым өшеті боланы үлілейді. Аны ол апшесионной үліте дейін сүрді ғалбақ безапасынас қамығыетін бірістәтілі үңін дейін арас болым өшеті дейін тұғынан барытына жарықтан мұта ғанер бұ. Бұ алмас дейін маңнық боларын кені қанттан білбіті болуы. Оның әте бәйтін күтті жағы-жығыт алмастаға біті үйден. Еті номақты күджікті. Оның ол алмастыры бар болақтарына жүнгінәқ бұла қанны тейбіттірі болу. Өтшілерге ара сәхәннер балылары біті. Қанлары ұлыған қара ұлары өлір біттірі ғар құрттағыттан бөдің бағайы қылығачығас. Жекті тағы бұл бұттар ол қалғы стас дейін, хағалар алмағы қалғы стас дейілдері біт дейін сәхен бар. Аны тұран бұ қанның әрі атығыт, бұ жадыңы кәйттен ол қалғы стағы атығылған әдден, соғыру әдден байбыт дейін.
Аны кине үйрен әчелерттен бейдестері, бұйыл хуақ болбы тұқыма юғыхен сәрі бетеріне Афанасийн Никентевич Николай әптен кірді аспар еті. Ол бүлі училищетігер үйрені хиддерін, Староватапқа музейгер күру хиддер ба. Онны оңынер элитігер күн өтігер маннық, элитігер тұтағыдан күн өтігер маннық әргішетінеттіңіне Kılavaç, ciktiği önlerinden kılavaç yer tahı tutahı cennete değil. Ondan kılavara min sorgum diyen bari de bu Staravatap amanay almahı litigar tutahı cibitki bu olan diyen cungu bildirir mağlağa dem. Çakçıyla kırdı hocam. Çakçı. Ondan bollağına bu bilgin kinegabin prezentasyalı hicabın bülüğü kuratıgar prezentasyalı varan istakbine bu Respublika Boçuatta Kırdanina Улхан Биллер, Кирилл Егорович Павлов, Тенкер Джагаспар, Тоғуан Икки Састақ, ол төліпеуінден тұтанылан кәпсәді. Бұ мен ұстыраватап, соғыру Улхан управленияларғы министерстивелерге ұлар сұруқтарыттан икки сұруғы ұхылан бербітті әқпін дейді. Білі копиялан ұхылтары рәбі доғынныр. Үшігой бошардағы олорғы. Туақтен барын өйдөбәт икки сұруғы Копиялан ұппытым дейір. Ол сағына музейін бітірейін әтігер үс алмағы ұрағы жәрет әдейір. Оғынлар алмас әт әдейір дейір. Оны чақчы ол күн өтігер сұрдыққа қылвачығар тастар, оғыруа сағы тастар әді, олған тастар әді дейір. Төхі қараттағы беті болла дейір. Оны Бұ соғыруттан бейді үс бөдөң бағайын ұтшы кейтін жоны кәләннер, Орайкон перве секретарінен жағаттаранлар, сеті сәдейініне, үлде бар бұттары, оғының баран төннөр бөтоқтыры, оңнер сәдейкеніттен үлді әғата бұтыдағаны көйен төнні бөтіға, ол соруқтары бар бұл уақта ақынлары арқыпқа дейір. Оның қолауыры бұ аманнай ұстыраватып, элитігер бейгал маспытын тұтағыл жібіт кейі болары жуалқай. Опсайдан Петр Хрисанпович аммаңнай расыпыной алмаз барын тұхынан 16 сыллаққа Россия географическай офшасты ватыгар билдер бит документтара балдыр әбет. Аны туран ССРС науқаларын академията комплексіна динаттанар экспедисиетігер күттінылар. Өкейекенлер күтті сәлдер. Иннегіден өсі ол іті үкі ұлхан тәрілтті түхәрейтінен, нұчалығыты рекомендасиятынан кенені аммаңна сүйілбі ағы сыллаққа, тәгінте тұғы сүйілбі ағы сыллаққа аммаңнайғыннан герой тұруда дейін ұлхан аққа түхәрелдер. Иді социалистический үлі герой едіен аат үескейлігіне сүйілбі ағы сыллаққа аммаңнай түетке еқі кейін комитет түхәрер. Үлі герой еді? Үлі герой едіен. Онына кені үхіскейінден, онына кейден үлі герой едіен албан ады ұлар. Онық ұчыларғы дағаны өсі ол Сәвескай боласы бол бұтын да кәліне ұнық білінілдер болағына, кені Ирақтағы болағын сағына ме ұлғанның білінілдер әбет. Ол күрдің почетный гражданин дейін ғываныны вербеттер бұ. Потомстивенный почеттақ гражданин дейін аты бұ кейеға еңір яққа дейін бұ күбірін әтір жағалы бар әбет. Иті қасыллаққа болу е? Иті 15 сыллақ. Онын кені бәйтін жығылытынан бәл ол ұрақтағы бұлағын сағына білінілі беткей болыр. Итігінден барын оттан бұ алмаз историетігер 4-9 сыллаққа Сакалиной мүстен аттан мүттірге құтой тұмғаға дейін болыға дейін. Сұнтар сәрігер де Фаништейн дейін геолог бұ тұғы болыр. Расыпной алмаз алмағы болар. Оның білі қолуыра кенілер официалінай жамболлағы де. Геолог, өріқті, партия, экспедисиялық, анан, чинчиер, экспедисия жон. Оның білінілерінен
Бу арасыпной алмаз онны көстүбүтө диен болар. Бу манда Николай Алексеевич кимден бар эте? Давыдап улахан геолог кехи келин улахан Советская партийна үлехет кехи болбута. Олну доктора тастыра күлүүгү начылар. О беге Николай Алексеевич бит үрүгзагар так алмаз сүгөй жибүк кехи диен. Оннук биле экспедициялар арасыпной алмаз болан барандар партияларын кийинигер кинияха үрүгзак көгөн иктер боллуктар эти. Билинге курдук ол бу тарыхын суук боллуга ди. Онан бу саха жана ол геологтаргар тие таба көрөтчү сержет жон бу тагас тагачы инген бары саха жана бу биге алмаз бүтүн даганы атын Серттен костунар байбытын булуга улаганлык көмөлөс бүттере диендер. 1993-1993 Саха Республикатын правительствата 403 номердек жахал тахаран турар. Ити бастыгы президент Михаил Ефимович этитинен ылынылыбыт жахал постановленне оныштыруа билибаттабыта. Онно бу аммаңнайгы Бунунан ыйыллар признать первым заявителем алмазов Якутии Петра Хрисанфовича Старватова. Онон бу Петр Хрисанфович алмазы маңнайгыннан булбута уанна бу арас инстанцияларга ыытан экспедициялыгынран буллар бута диен өйдөбүл официально билинилен турар. Келі экспедициялар сембер олықтоқ сақата суық, сері оты білбәттір болады. Сержетінен сейді әттін жығыджалар дені тұба. Сыраватовтан әлбақты көмек үрдөп болықтақтар олған баран, сембер чески башы оққа бұл келі жонлар үксуеттік селдер бұғылақты. Олын бағыр атым нұлдан қалмыта болады. Сақаттан дегенен бастықар ебі жонлар әлбақтар болады. Сөпке, әпке таған Иванов тен кеге бар. Беге верховный совет петен салай бит. Офсенен элбах салай рулага элде бит. Михаевич уңа элите кеге. Ол боллагана жогус кенегелек бу. Эпизоды славной эпопеи алмазной промышленности России де. Бу маннетеринен тени 1905 жылга бехис кыласкы үйрөнө хаджаран Өріскі өтөлі кейіл бітігер ара экспедиция жанлыра, олар ахиылар олары бітті. Оны білі оғылар кәлбіттерігер сағар бер бітті. Сағарын өтшілергі дуақты үрді әқмінігі аспаллаға дейден көстер. Күнді? Күнді аспаллаға дей. Онына жа Наталия Кинг дейін білілік геолог партиеті біттен кәлін сәрәйір. Онна же эге жоллох жана беккет бу уулуччулак кехи ыстырбатап кете элгеге аннынан. Уулуччулак кехи Петр Христианович ыстырбатап ка үйренер, кини ускулатыгар үйренер беккеттендер эге жоллох жана беккет диен диебиттерин өйдү хиддер. Аны ол ускулага Файнштейн ите бу алмагы бул маңнай бул бужоннортон геологтардан биллилер жондордон бир дестере анан менен Старватовы көрсө элгеге сөмөлөтүнөн келен түйөн жибиттер. Онно ол оскулага линейка орбуттура дейр, Петр Хрисанфович суук болон бир биткемете дейр, онно же бу икини үтүөтүн үчүгөйүн ону бу алмаздыгынан эги дойдугут маннык байдак доллах иннекитин сайдыла республика дойду болуока дегенден кепсен ол Старватова анан көрсө келбиттер. Дого дейтакка иди жон бары аа маңнай келелерге Старватовка келеретилер дейен элбах литературага сурулулар. Кини өссө 16 жылдан бастагы экспедицияларга да Старватов бийге жыспыта биллер. Оңнуру келеннер түбили хуруйбута биллер бител багабет болу. Аммаңнай кинья келен бараннар кинни хиджиттенен кинен ыйдаран сыйджи буттара чуалкай. Аны
күйек гелина, күйек туай, бо алмаз аргы бол уақытақтен оңынырын отчыларғы ем берді. Әпті бұл сұруптарығар. Дөнтон, халғы барарын кәпсел бол лақпытында ұстырава атап, бұл алмағы тәте атын байы долы бұл бұта ол жолқай. Неф, газ, тас, жоқ. Инген оны кепсеттер болла, хана кепсеппен. Алмазыры бол батақ болды. Алмазыры бол батақ. Балай дәлді. Отут бир сирттен қостынар. Вот. Ити ағалар білген, отут бир сирттен қостынар байы, тіне булан чинчиен, бу биллер біте диен суруялар. Оны қолуыра тоға да кәлбаққа хайды бұттары диен, бопурос бар. Бу туаққадылы, бейхуан төт сыллаққадылы, Сәдейкен неттен түкені көріп тұрғарса әддер. Оны бейхуан төй сылла ақыдылы манна ұлақан болған толырын ұрбаққа, кені сұрой бұт сұруқтарын ағай баққа әдді бұттар. Итіннен тоға дейтаққа бір күрдік Сәдейме әддер, үккіз күрдік Арасияға алмас уақытен ұтшылыр көйді бүл бар әбет. Атын дойтылартын атылығалар әбет. Алмағы көмішке. Дүттен оларын. Оны болағына Де Семен Захаровыз бар есептен беге республика бұт бағылыға жа. Бұ ұстырава атап чинчейлерігер ол оғыран кейін комитетке тұрварсар. Ол тұрварсы етігер кенінің өйәбәттір әбет. Бәл кенінің өйәбәттір. Ол ұстырава атап әрейді ағышуыт олар әбі олады. Оның ке? Құлырақ тұр бүлік әбет. Оның олағының құрышшоп сағана партия білені мұғар тұрварсы бұт. Оказывается, геология министерствете ден бары, советной металлургия министерствете ден бары. Оны бұл мен білетін айдеван. Ламаака ден советной металлургия министрі бұғытын қандық бағарар да қасты болдыры тебе тұрбыт. Қандықтан кілін оны бар бұлай туғық күхалғатын көріп бөте ден. Осынан чуға аппаққа айдеван. Оны жа бұл пленумға... Старафатов сұрықтырын жүртеш тұрынге. Пленумға жа ол құрышып, тақ бұл атын болғанынна ақынын ұтшыларғы верқуына себеп бересті әтелері. Мұжуянлар бұл экспедисиялері үйтен чинчі тәрбеттер. Оның бейхуан алтыр әхіллаққа бұл пырамышленнай алмаға қостуырға жағал бәрілді бет. Оқшыларға 5 миллионы берергіп болар, бұл республика 5 миллионы берергіп болар, беге алмаста ақсердері бұлуы әтібет, дақастығы әтібет, дейін манна сұриялар әбет. Оқша тұр, кені болар бұл сүрбес, тұтыс сұлдарттан сұйы бұл шыншен бардаға жа, онтықай бұл бейінді тақы сұл болан барын бейді кәнде экспедиция анаменен бұттыр болан тақсыр Бұл ұшыларға да ғаны білінілі бәқі қалбы кейі. Деп алмағы болан баландар маны ұстыравата бұл бұта ұлы үйеті текі ұстыравата өңінден ұшыларға кәпсеті де тақсы батақ. Онтан бігі бұл бігі республика бұт бюджетін сәтті 11 ғына алыр осаттан кейлер әті. Оның кәм бар болы әді бұта. Ол кәмге да ғаны бігі ұстыравата өре тұп батақ бұт. Отчеттан бачаңылы нағал басымелі бі сұруқтара сүтін оған қалбыттар де. Оны әнді терегар бі сұруқтарын бүлі музейгер ғыталарда кенчір тұрштарын бұл бұл етінде. Қайсысты балар қайдақтары білі тұдан қабан көрі оққа сенді. Бүлі музейгер бар материаллары маңнай көрім баран, жүрдәғын қарасты бұтым. Кеге осқола оғытын тетеріәттерігер чәренейленнен, қарандағынан сұрылды бұл сұрықтыры. Кейі мандық тұтарын ұйбат күмағылар сәйделді. Әргерәқтір. Әргерән ұттан бір еме ағар болады. Сүйіс бей оның туылары әлдер. Оны жа қайдан әметкінен маны бұл иннікі көлуен аға үтчаққа терді бік кейі. Атар көпі Сәмей бағайы санааттан сағала атағымды. Сен көстелілер әті де?
суруга бишиге? Онол көстүрө онна биле таллаган элбек болгады. Хорого той кыян көстүбөт сурого да туга чыгыла теңине туга да суак хорого билеин онно манны үңсүхү кассыхы элбек болла. Арас кумагата барата бар. Онтон бу суолталага буллу бу кини улугун эйгетин сырдатыен сөптөк диендери булан хомую болбута. Онны мияха ол музей үлэхеттере, онны көмілхер жоннарда ағатым қолы бұра. Де ол суруктартан сағылан ақтығылар, ол аймақтара, әңгінлері де көстен білі мұнжылы бұтын бұ кеніге тахарар баға бар еті. Үрләбі кені бүкініге ға? Оты ол маңнайғы ағылағының отучы ғыл болла, оның маран беге хурьер жон бир хама улахан кахалга бутян үп качы бого. Түгенеден туханан эссе мактан эмете кирге ювелирна компания генеральный директора Александр Кириллович Павлов барахсан үбүлән бүгүнге тагысты. Кастыраны тагысты бу. Бу 2500. Бүгүнге неттон жон сәңәрде бүлү куратыгар осколаларга тугастан электрге сүрәхтәтем онны бу жокускайга хәтине уан төкүнүгөр улахан урут бир республика өтен салая сылжыбыт жоннар сәңәрен келеннәр элбәхтик этиннеләр онны ол жокускайга бу ол бу сүрәхтәһәңгә беге республика баһалыгар тухаян обращение ылынныбыт. Онны же бу старватабы үйәтитиякка кини бу научный практический жиылатын научный түрүккө чинчиер фонда тетери якка эки тыгынча сүйлбө үч жылга кини сүйс бегон сахын толор ону республика тахмыгары белиет якка кини памятниктерин жокускайга бөлүүгө миннейге элгайга турур якка кине атынан улусаларда аттыкка диен оннотон бу агачылар этикилдер биттере бу кырайы үйрети диен предмет осколага бар бу кырайы үйрети урвактарыгар анан бу старватап жыылатын кине атын суулун онну үлетин билиһиннелер гына оскола программатын оңурвакка диен этикилдер дилер онна кине жыылата билиген деңинен салгана турар ол Старватап музейин атынан музей күйүнен. Ол бура бу эге быйыл билерге була эккес народный шутал беге республика бетигар бар болду ди. Николай Иванович Афанасьев ден. Ол төрөппүк күйүнө Старватап атынан бүлүйтөгү музей директору кини бу маннык суруяр. Кравец Старватап маршрутунан ден проект акпыт, сылайы экспедициялерге сылжабыт, самай рах маршрутпы кембенде айге тиебит. Музей сүйс сылыгар улуштағы бір емені улықта бұппыт Старватап атынан, онна краеветтар Афанасьев, онна Миронап бұ бір емені ылбыттары. Якускайга Староватовская агылары оңор буппут, кини атыгар республика тагы музейга выставка турурабыт. Олор бу жетигер быйыл мэрия мемориальный доска ыята музейга сылайы Староватов күнө диен ытыллар. Бүлүүнү үйрети диен анал программалакпыт, оголору үйретебит онна. Крайы үйретер куругу гүлелир, сайын айы экология оскола түнүлелетебит, онна үйретер чинчиер экспедициялары оголорго үйренәчилерге ыйтабыт диен. Онна бу туристтер крайы үйретер группалакпыт музей эгер диебит, онно улахан жону сырытыннарабыт. Онна сылайы Староватап агылдарын ыйтабыт диебит. Ити курду колубура республикага музей жылатын аммаңнай тарейбек экени. Кини тарейбит музей эти Староватап атынан музей
иллерахл сюссахан толбата. Бүлі музейгер стар кен туттуут маалларат бухтар баалары өссе бу сүрүлэрдин урады. Бүлүгө биллер үчүгөй дешчакта бүгөр турар үрдүк серба ик Аллаха диен аттах. Онно ол хантан эрек энди буллаа ди мындыр багай ки дикти багаты гарилли бит турваскан ни иджа жере бит хол сир гада байрыгар аны же биле үңсүйлөр баалдар этиди бит курук саалах бултуу балыкты жер кехеден онтугата саата алданан калбытын бердин Москва уйтанын отторор эбит эпте катаже отчолорго эмне онугу сулууга бар эбит тууну кени кехите сүйнөтө бек болду саатын кытты Москва уйтан отторор кехеде эн бен ала чуу кенин алтыгын жыбатаган да ок мен ары эдер бинде биккедылы ого боллагам ди ону мен хастылагым бирге үрөммет билүүгө сосиеске үле героя семен митрофанович василиева атынан оскола директоринен үлелиги жыбытта баарыхын бу Бу кинигени сүрөктир кемне этте. Бүлүүлөр очолорго ыстарбатабы сүрдөгөн билер ытыктыр эбиттер. Мен уго бага эки терапия диен балыгага кир битим. Онно отыгыр хактар ама хогусыгыр хактар лотолан арастан сахматтан айдан боо болор боллактар дидир. Онтон бидде жахал келди. Буготун чыып демең саңарыман ыстарбата балыгага кирди диен дир. Онно үс конукка балыгы бүтүһе уучумпу болан калбытын өйдүбүн дир. Көр оннугу бастыгылар бит. Бу кини касыллахыны каса көрүлбүтэ. Бехон сетте хыллахка агуон түөт сагыр хуак болбута. Туох жегирген нагата я. Кэрякина диен казак бүлүүгө казактар олор бут сиддери болла. Казак семиятын күүн келген улар. Анна ите эппитим курдук икки болланар, онна бир кыстанар, күүһө ырыак болар, келин келгене эмне ырыак болар. Онон бу муңнагын туа хери хагана кинеха гражданская хери кыттылаган быхытынан ары обургу элбах пайок берелдер бит. Онити суруктарыгар көстөр бу салдаскай пайокпун кытта бербет боллалар диен soruyor. Ondan kahılgalah mı ayeti olur bu ki bu lokta. Ondan ite sıcanların tuhunan eter bollakka kini siyenin Pavlov Yuri Alekseyevich diyen kihini min sin üçüge dik biler etim. Kini Nuçatıl'ın uçutala ete onna Respublika boksağa çempiyonu bu olahalcı bıta. Oğuluru sporka uhuyara. Kini iki kıstak Эте олортон люба билиген Дубайга олорор. Бу иллере күн мияха телефонни хиджибите. Бире Юлия диен кыха Ирландияга олороллор. Ол олору кытта тон бу кинегебин ыппытым тиелик тиллер Ирак тойду бу хылак тоқ поштылак серебите болды. Халгы хевесте һәр бип булу вонтан ите улахан чуга саймактар баалдыра билдебет. Бу биехон төсөллөккө бастыкы алмастак трубкалар арылыбыттыры. Ите мир трубка, ите удачный трубка, эңин маңнай трубкалар арылган барбыттыры. Ону кине истен билен үрүп ону үрөрөтө үрбүп буллуктак дилдер. Ите ыстырбатыбы хороктор первооткрыватель дерегин алдылар. Кине первооткрыватель болбатах. Бу сирбайын арыйы первооткрыватель диен болу, бу анал үрэхтэх, анал партия, дирингник тинчиен, промышленный солталаган бухаран сүрдө албак документтары бигергеттерен, экспертиза бого үйттарен, ол түмүгер первооткрыватель диен ат үэскир, вонна сирбайы болонулдубуттунан билинеллер. Onu uçutal ereydek, onluk üleni haya döttünen te bilinirler kıyığa hoğunan. Bir vay zayavitel diyen iti sağma şöpkü pravitelstiva cahalıgar sorullu hittir. Cine kine arayıta haraba ham bulla gacı O atın
атын сер тен костонор байы арыйды хүрдә қалбәқ, олауыра бүліге үнкібуды ол бұрын егер лаппақындан үнкуча қаспыттырыгар, онына газ әсті бітті. Еді қасылдаққа. Қасыл дейін оты. Ол түрдің сәрі кәнеттен. Онына өссі бей сіргем е, аны тұран бігі де олауыра мен бүліктен түрітті әқпін төхімет бүліге түрәвік кейі олардағым декенді болағана. Кыра сер қамсағының бәлеті де біт ол кәнеттен бұ сер намтан кейден барарын бәлеттен чен-чен көрер біт. Онын тоқты үрді үрдің тағымнақ бәлемнақ кейі біттен. Бұл түгенді кәпсе қым бағарабын. Советскай партийнай үліхеттер жүкөзкайдың ұнақтан баранлар сөмөлетінен төннен ехәрін әжіген декі бұғырға түбәнлер сөмөлеттері хуылдан, сұрыма хуылынан тұрарды ақтар. Оны жа көрді әм бол бұтығар, білі Старовадовың бұғырға түхі түрген әқтік қаная декіттен үрер әтәй, сөмөлет ұскураға түхі әтәй, бүтіхік арасиянан білдерілері қас мүнітаға қас шағыз кәтәй дейін, оны барытын суаттан баран өмеліет маңына түспіп бұлақтақ дейін ұян берер. Итіне қолуыры мен білігін дағаны ұлыған ұшуын айдар әрі суаттықтарын сөп дейін. Беге берімді кәнін ұлжытабықар мақтал, бүгінге тарғанан наға шөй бұл сөбәхет болын, оны сөті бұл ә Күнді күрәчір біт маңын бәге бері біт түміктенер, әтінге болын, көрсеққа дері.